açık alanda yakalandı ve başı büyük dertte gibi. Kamaya benzer bir kafaya, pürüzsüz pullara ve küreğe benzer ayaklara sahip bu kompakt vücudu kumda hız için kusursuz bir özellik gibi görünmüyor. Ve görünürde saklanacak yer yokken sonu gelmiş gibi duruyor. Ama bu Skink'in bir sürprizi var. Sahip olduğu özellikler sayesinde çöldeki en iyi kaybolma numaralarından birini uyguluyor. Yumuşak kumların içinde yüzüp güvenli bir yere kaçtı. Engerek de gündüz sıcağını bu mucizevi kertenkeleye bırakıp buradan ayrılıyor.